Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws hmoob lub kwv na, tshwj xeeb yog cov kwv tij nkauj muam nraug nug, cov ntxawm txiv ntxawm, niam laug kwv tij kwv nraug nyob rau lub teb chaws nplua nuj, uas mej yog ib haiv neeg Hmoob uas nplua nuj kawg nkaus. Hnub no kuv tuaj rau Vias Cas, kuv coj peb mus saib saib nyob rau Vias Cas, saib tuab neeg puas ntshai kab mob COVID-19 los tsis ntshai na. Saib ntawm no mas yeej tuab neeg yeej tsis ntshai kab mob COVID-19 li lawm, tsheb mas coob kawg nkaus li lawm, txuj kev mus ntshav noj ntshav haus yeej tsis cais lawm, tsheb mas pawg lug ntawm tej kev xwb ntag. Ntawm no na, ntawm no yog hub tshaj txuj sa tus hluas nkauj, nws poob lawm tsib rau phav dollar na. Haib npaum li no, kuv muab xa rau mej saib os, yog nws xa tuaj kuv saib na. Tus dlej no ib tug dlej nab khoom, mej saib na, thaum ub mej lug hla lub teb chaws, lub roob mej pum pab ces lub roob laug tom Vib Nais na, roob laug tom Vib Nais os. Lub no yog lub Don Phaij na, Don Phaij yog lub no na. Nws tseem tshuav lub don li no thiab os, sab tid ces Thaib na. No mas kuv thaij lub Don Xoom, lub Don Phaij, kuv thaij rau mej saib. Mej saib os, qhov ntawm no yog ib qho nyob nruab nrab plawv dlej os, ces tseem muaj ib ceg dlej nyob sab pog tid hab na. Ob lub no dlej zoo li no lawm xwb, dlej huam dlaj tshuv hab. Tab sis cov no cov don sab sab ces dlej ncab li no xwb na. Saib mej ceg dlej pog tod tim ub. Thaib kuj ua teb lab vog ib yam Hmoob, ib yam li Nplog na. Tus nprog no ua teb lab vog ib yam li Thaib hab. Thaib ua teb los Thaib yeej tua tshuaj kawg nkaus na, tsis yog tsis tua na. Tua tshuaj kawg nkaus. Lub roob ntawm na, lub roob laug rau tom lub roob Vib Nais na, mej pum pog tim ntej tid na. Thaib li, tus dlej mas Thaib ua zoo heev os, Thaib kuj pob zeb thaiv tag. Lub don no nyob nruab nrab os, yog qhov dlawb dlawb tiag qhov tim ntug dlej os no na. Ces lub don no tseem Nplog li hab os no na. Lub don no kuj hu Don Phaij no na. Ntev kawg tuaj nrog no hab os. Muaj ib ceg dlej nyob sab tid na. Ces dlej ntawd lug ces lug tshwm rau pog nrag no ntag na. Lug tshwm rau ceg no na. Saib, tshwm rau pog ceg ces no lawm, ntawm no lawm. Muaj ib ceg ntawd lav rau peg lawm no na. Tus dlej no dlej nab khoom, tus dlej no mas txaus ntshai kawg nkaus li na, ntaus yig tag le xwb, zoo nkaus li zaj nyob hauv zaj nplawm ko tw, nplawm ko taw no na. Qhov tseb qhov cav hlo tus dlej. Yog tus twg tsis keej dlej ces poob no ces kawg tuag xwb. Rau thaum ub peb cov Hmoob lug poob poob ua qhov zeb qhov cav no, yog tsis keej kom dlej ces dlej Hmoob ntsawj mus ntsawm rau hauv ces tuag xwb. Yeej tsis pum ib lub pas yuav teeg, ntxhawv li ntxhawv mus nkaug quas nkuav xwb ntag. Dlej nab khoom na, ntshai muaj zaj, dlwg xwb ces yeej txaus ntshai dlau. Yus tsis nqes kav rau ces ntshai zaj txais xwb las kwv tij. Mej saib ntawm ntug dlej no, ua pob zeb li no na, nws yeej muaj xuab zeb hab, tab sis pob zeb ntau dlua li na. Sab no yog sab lug rau Don Phaij, lug mus rau Npab Vas, mus rau Nab Hib no lawm. Es kuv muab tsom tsom rau mej saib na. Lwm hnub yog mej lug peb mam li tuaj ua si na cov kwv tij. txuj kev ntuj plig no tab tom ua ces nchuj pab lug le no lawm. Tsev no mas tso ceev tag tag na. Xa ua li nchuj pab lug rau ub nchuj pab lug rau no li ntag. Tej tsheb no tsis muaj hauj lwm lawm, tuaj tag hnub tag hnub. Tsis muaj hauj lwm ua yam yug li ntag. Kuv mus lub teb chaws no thaij rau peb saib no. Niam txuj kev ua li no tag, ces naj hnub naj hnub mus khawb mus khawb lug li no li. Yeej tsis tsaug zab ua li, khawb mus khawb lug. Tej kev no ua qhov tes taub tag tag lawm. Tej no tsis muaj qab hau mus, tej no rau ua li no ces rau kuj nrog lawm txuj kev. Tej no rau piam tag. Tom roob ntxhab os, com kawb com kam lawm. Yog ua li thauj es xuas tes khawb xwb mas ntshe tsis tau lauj. Thauj tej nam tej txiv ua kev rau suav Fab Kis, xuas tes khawb xwb mas khawb sab mas no mas pheej pais mus lawm. Khawb tag ib pheem ces ntshe twb sawv tsis taug. Es kuv lam muab tsom tsom ua si los rau peb saib na kwv tij na. Es tus twg ho saib los ho saib, ho tsis xav saib los tsis ua cas. Tej no ces kev mab noj xwb, mab noj mab nas, li Nplog hais noj fawm tsis tso noj pas xwb. Mab noj mab nib noj fawm tsis tso kab pib xwb. Muab thaij thaij ua si. Xov tooj xwb ces zoo li koob thaij na es maj mam nqus. Xov tooj ces nqus ib teg ib teg na. Es zoo saib tau ntsej mej na, es nyob zoo mej txhua leej txhua tus. Mam sib ntsib.